Molweni ndanamkela kweza se-TV ngesixhosa. Akumnandi kufuneka nomsimelelo bethu nababuka iifoto zikaNontle esengumntana abayikholela kwaleyo yoba nguye lo setshatile ngoba bathe bengumntana ngoku. Ufuneka umnqwenelela uba angase angazala amakhwenkwe. Nomsimelelo ke beyivuyela ke leyo. Kodwa kumsi ukhe wazama uqala into enozikhali phakathi. Hayi ke ufuneka uthe uyacela bakhe bancokole ngabo nomntana wabo balibale ngabanye abantu. Uyawaphoxeka ke umsika uba ethi kaloku ngutatam lowa. Uthi ndizawuthini ungancokoli ke ngoku ngaye. Hayi ivele yatshintsha ke imudi. Into enozikhali phakathi nje funeka vele ayiyeke. uNontle yena sangqengqile nomyeni wakhe. Uyamvusa ke uthi uThulane naye usalele bethe mabangalali phaa mabaye ezimbali. Ngoku yena uzomvusa ekuseni besalele kamnandi. Ubuzile ke uba usisi ambize ngobani ke, angambiza ngotatakhe okanye athi Lili okanye athi myeni wam. Beyihleka ke le nto bobayi-2. uThulane uthi hayi bo uLili hayi. Uthe ke hayi mna ndinguThulane mna. uNontle uthe asoze ndiarayivile mna, soze mna ndikubize ngoThulane, ndiza kubiza ngomyeni wam. So kumnandi nje kumnandi. Uthi ke uThulane iyamncoma ke into yoba hayi uzamile ukuwenza lo mtshato, wenzile in fact wanguwo. Uthi kuNontle ewe wenzekile wona kodwa yeyi bekunzima ukuprepara into yalo mtshato ngoba ebenovalo ngapha ifamily yakhe ibisilwa. Kodwa ke lo mtshato ubuyi-provincial wedding lo bibukwa iGqeberha yonke. Encoma ke into yoba babona lo sibani bebengafuni nogoduka into bebezenza phaa kwabe kuhlekwa ke. Wabe ke uThulane exolisa ke ngongamnikezi ke isapoti epheleleyo kulaa nto uba ngapha ifamily ngapha business preparations zomtshato. Ndithi kaloku ngulo yena ebethathwe ufihlwa ngunina ngapha eGoli ebalekiswa ku-Anathi. Okay, uZimkhitha yena ncokola noNtando. uNtando bayazincokolela basela uthi uZimkhitha yho andiyazi kwalaa nto ebiyenziwe kaMsimelelo mna. Le yenza uba i-reception yenziwe eyadini. Yhu ubona uba bekugcwele kanjani phaa, khona ispace kunyimfinyimfi nje ugcwele. uNtando uthe hayi bo laa mtshato ubudisenti nje mama uburayithi. Uthi uZimkhitha yho hayi uyatsho uba ubudisenti. Mna into endilifunayo ligama elikhulu elithi ubuspectacular. So unendlela nje bewubiza ngayo ke dalinganisa nangeminwe. Ethi ke wena Ntando ndiyayazi ke wena mntanam xa sokutshata wena uzawube utshata kooZanzibar. Utshata laa mtshato uspectacular. Hayi uZimkhitha uNtando umbekela phezulu. Uthi uyamazi yena kwaMxenge ngoyena mntana ozawukwenza umtshato ohamba phezulu. Kaloku bona bangoMxenge banemali. So not nje umtshato waselokishini ofana nalo kaMsimelelo. Hayi ke bathe besancokola ke uNtando oqala uyawathi yena hayi akafuni mtshato nibuve ngabantu ba uzofuna utshata. Wathi kunina hayi bo ukuthetha uba Ntando uzawuhlala uyibhatshela oko. Bebeyihleka ke kodwa bathe besancokola ke kwangena uMpilo noFundiswa. Bathi ke bathetha ngento yoba bazakwenza i-event efashion ethile kuba bazawumema umuntu othile okwi-fashion. Bathe besazincokolela loo nto ke wabesithi ke uMpilo hayi mama sizawuyicela ke imali. Wathi uFundiswa hayi imali sizawuyicela kutata. Zimkhitha sana. Wathi hayi sinizoyifumana abantu abamemali. Yityeni imali katata wenu bantu bam. Yityani nje imali katata wenu. So uZimkhitha ungomnye nje umama apha enye i-character nje kamama. uAnathi noMatilda bayazigijimela emgaqweni bayajoga. Kodwa ke lo nguMatilda unobuvilarha ude athi yena hayi ngeke sibe sigijima ngathi sinengxaki. Umuntu onengxaki apha ezinkulu nguwe. Athi omnye hayibo kanjani. Athi hayibo kaloku wena unengxaki stepson wakho phofu utshatile. Ngoku wena into ohlele uyicinga ngulo stepson kwathini. Uthe ke uAnathi makaye kummoshela imudi ngoba qho yena uthe sazama uyilibala into kaThulane uMatilda ayivuse. Wabe uthi omnye nyani urhalela uyilibala. Wathi omnye ewe ndifuna ukuyilibala mna ndifuna ufokhasa endodeni yam ngoku. Indoda yam kaloku inemali futhi ndizenzela ibhizinesi. Wabe sithi kuMatilda wena uhambe uyokwenza ibhizinesi ekubeni uhlela emalini kwaMxenge. Wathi omnye no ndifuna uphuma nje ndihambe ndiyosebenza ukwenzela uba ndipholise ingqondo. Bathe ke besancokola ke kanjalo
uMatilda wabona ngathi ukho into eyenzekayo phaa ethafeni. Xa bejongayo ngamapolisa, wathi kuMatilda mabaye. Xa befika bafika khona kusombiwa umzimba phaa ongcwatyiweyo. Ipolisa elithile ke beliphethe izinto lijonga phaa lifumane iring. Le ring lathi ke ngathi ifana neyegangster ethile yapha eGqeberha eyaziwayo. Wabe sithi ucela bangasondeli mababhekele ke kuyanuka nonuka yonke loo nto ke babe sebemka ke. So umzimba lo kungenzeka into yoba ngokwaSifiso, and if ngokwaSifiso umsimelelo usengxakini ngoba sikhumbule uba umsimelelo wawisa i-name tag yakhe yasesibhedlele phaa. Into yakumnceda ke kuba kuthiwe yacika i-inki, kodwa ke xa kusathiwa awukanakali kakhulu umzimba kungenzeka uba nayo ke i-name tag le ise-right. So usengxakini ke umsimelelo if njalo, ngoba uLuzuko uzoyazi uba nguye owayefuna ukumbulala ngoba uSifiso wayethe mabadibane, wafa uSifiso engekamxeleli. UNobomi usagowa ke sana yinto kaLungile. Uyalila unenyembezi, uthi yena kucacile uba uLungile lo kwafanele into yoba amhethishe umthetho lo wakhe. Unina ke umxelele uba not wonke amadoda afika ebomini bakho azele uthando. So bemvula ingqondo ke into ethi not wonke amadoda ayakuthanda, amanye azele nje imali yakho, so usube uzenza into ethile emadodeni. Uthe ke makakazithintithe. Bathe besancokola ke enyembezane enjalo ke Nobomi kwafika uThulani noNontle bezobhabhayisa baya kwi-honeymoon. Thulani umbonile ke usisi wakhe uba unyembezana, kodwa nje uyambuza nje uba hayibo kwenzeka ntoni. Kangephenduleke ke emveni koko wahamba washiyeka unina esihagela ke uNontle bemka. UNobomi ke usivezele ke kwincoko yabo nomamakhe uba uLuzuko ekulaa ndawo kuyo nje imali kanina. Qha ke unina uyawafuna uyivala ke loo topic, wathi okwangoku asithethi ngathi, sithetha ngawe, makhe sifocus apha kuwe. Umpilo ke nofundiswa ukuyishwankathela bayifumene bathe utata wabo uthe uzobanika imali yokwenza le event abayifunayo, so ba-right. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.